Ceuˬ ve chaw yaˇ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ laˇ ve, venˇbaˆ ve g'uiˬ pawˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'a suh chehˇ htaˇ, venˇbaˆ ponˬ tuˬ yawˇ te laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ leh hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ sheh paw laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ loˬ, ngaˬ hui bon yawˇ te laˇ ve bon maˇ jaˇ. G'uiˬsha bon g'awˇ nyi le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh loˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le le chiˇ mvuh yawˇ ve awˬ bon. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ leh hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ sheh paw laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ loˬ, ngaˬ hui bon yawˇ te laˇ ve bon maˇ jaˇ. G'uiˬsha bon g'awˇ nyi le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh loˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le le chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ loˬ, ngaˬ hui bon yawˇ te laˇ ve bon maˇ jaˇ. G'uiˬsha bon g'awˇ nyi le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh loˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le le chiˇ mvuh yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve awˬ bon. Meuˇ kuiˬ ha pa cawˬ taˍ kuiˬ mvuhˇ naw ma nyi sheˍ. Hk'a ma nyi sha leh daꞈ leh a shu ve laꞈ meuˇ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve hpeuꞈ maˍ laˇ kuiˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ ceuˬ jaˇ leh teˇ nyi le teˇ kaˬ, venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ g'a ve yawˇ ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ haꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ bon maˇ keu. Ngaˬ chaꞈ chiˇ jaˇ. Nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ kehˬ jaˇ, nawˬ ceh tiˉ hteˇ cawˇ ve jawˇmawˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ awˬ suhˍ sheˍ daꞈ kehˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ geh lo piˇ lawˬ. Ngaˬ ehˉ meuꞈ sheˍ taˍ ve htawˇ maˇ mawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Chaw yaˇ venˇbaˆ ceuˬ jaˇ leh teˇ nyi le teˇ kaˬ, venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ g'a ve yawˇ ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ haꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ bon laˇ keu, ngaˬ chaꞈ chiˇ jaˇ. Nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ kehˬ jaˇ, nawˬ ceh tiˉ hteˇ cawˇ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ awˬ suhˍ sheˍ daꞈ kehˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ geh lo piˇ lawˬ. Ngaˬ ehˉ meuꞈ sheˍ taˍ ve htawˇ maˇ mawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ kehˬ jaˇ, nawˬ ceh tiˉ hteˇ cawˇ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ awˬ suhˍ sheˍ daꞈ kehˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ geh lo piˇ lawˬ. Ngaˬ ehˉ meuꞈ sheˍ taˍ ve htawˇ maˇ mawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Chi shaˍ chi awˬ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cehˇ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn 36 lawn teˇ lawn lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ceuˬ te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htawˇ yawˇ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu k'ai ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ toˇ peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ kanˉ peꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn Shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ maˇ shiˍ-aw tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ceuˬ te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi lehˬ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve kanˉ ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui g'a henˇ laˬ taˉ peuˬ ve awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law law k'o, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn yoˬ. Shehˆ law teˇ law k'o, Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve. Awˇ law teˇ law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ hoꞈ awˬ ha keu laˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ngaˇ law teˇ law chi lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ceuˬ te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ yawˇ kanˉ te chehˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17, ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htawˇ yawˇ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peu k'ai ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon laˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh tuˬ awˬ pon laˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 49 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ a shaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ Awˬ pa ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ a shaꞈ 33 hk'awꞈ gaˬ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ chehˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, Kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 30 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ leh, kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo beuˆ peu laˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve chi lehˬ, Awˬ pa ve a loˍ, Awˬ pa ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Awˬ pa tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon laˬ ve hk'e, kanˉ oˇ ve hk'a peu-eˬ te biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te tuˬ awˬ pon lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ leh yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ htawˇ yawˇ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ te ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve, shaˍ laˇ chehˇ ve tawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi sheˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu yiˉ taw hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta k'awꞈ te leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka neˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la g'a tuˬ te g'a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, shaˉ hkiˉ hkanˍ leh te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, shaˍ tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ i gaˇ i ve maˇ k'oˆ, maˇ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, bawˬ ve maˇ k'oˆ, a yiˇ maˇ te ve ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ leh tcuh laˇ taˍ ve kanˉ chi teˇ maˬ lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ toˇ peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ kanˉ peꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ maˇ shawˍ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e teh leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ lawn chi hk'aˬ ma a yiˇ uiˍ leh hk'aˬ ma te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, henˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ a yiˇ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui lehˬ, yawˇ awˬ ta te leh k'awꞈ caˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, hk'e leˇ maˇ heˆ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'aˬ ma ma a yiˇ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ awˇ daw leh tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ leh, ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ a yiˇ te leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi-oˬ. Liꞈ hpu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ taw le le htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw-oˬ. Nawˬ hui bvuhꞈ keu taˍ gaˇ ve law k'o, bvuhꞈ keu taˍ hpehꞈ-aw. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 28, ka nehˉ 19 leh 20. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka nehˉ 15. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka nehˉ 47. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka nehˉ 21. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka nehˉ 8. Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi leh hk'a lehˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ taw htaꞈ ceh g'aw leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, ka nehˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ taw chi awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tawˇ maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ tawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ chi a shu htaꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kanˉ te tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˇsaˍnaˍriˍ ve kanˉ ceh maˇ heˆ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve kanˉ ceh maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le te tehꞈ k'oˆ laˇ leh tawˇ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ, K'ai, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ piˇ taˍ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh maˇ k'awꞈ te-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teh taˉ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ chi awˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hpanˍ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma te hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ pon haꞈ leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ, teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te caˇ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tan te leh te chehˇ ve pa taw, kanˉ chi teˇ maˬ lehˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ k'ai, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ geh k'ai tehꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ ve chehˇ kuiˬ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, mehˉ k'ai taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh haˆ haˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi maˍ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve awˬ vuiˬ yoˬ. Liꞈ hpu Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3, kaˉ nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve lehˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve law k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ tan te chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˇ hto maˍ law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ suh ve venˇbaˆ ve awˬ vuiˬ chi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e nawˬ ngaˬ hui yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5, kaˉ nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ te laˇ peuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ nehˉ 1 k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi ve nyiˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi hk'aˬ ma ma a yiˇ uiˍ leh hk'aˬ ma ma G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma te hpanˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve chi lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˉ awˬ hinˉ awˬ ha ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ leh pawˇ daꞈ leh teˇ geh kanˉ te ve awˬ nu ve kanˉ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te ve chaw hui geh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ pa taw, shu fawˉ shu mehˍ ve, shu nyiˉ ve maˇ k'oˆ, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui nyi ma taˇ luˬ sheˍ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Chi ve lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi a yeˇ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ htaꞈ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ piˇ g'a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ hpehꞈ ve pa taw, a yiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, Keˍsaˍ a naˬ maˇ k'oˆ, eˍ a naˬ kuiˉ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ leh, nawˬ maˇ gu na-e piˇ ve law k'o, nawˬ lehˬ chaw oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, shu htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ leh taˇ iˉ chehˇ taˍ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Caw htaˇ g'aw k'ai ve Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ teˇ hkui yehˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ maˇ cawˬ law k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ teˇ hkui mehˆ miꞈ taˍ leh nawˬ ve awˬ to htaꞈ dawˇ nyi nyi. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. To nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˍ piˇ tuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ceh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh maˇ heˆ. Co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ leh nyi ma zuhˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ hto maˍ tuˬ chi a yiˆ uiˍ jaˇ. Kanˉ chi aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh a yiˆ uiˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve chi lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ pon maˇ heˆ. Co co taiˍ taiˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, a yiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tiꞈ caˇ hk'aˬ caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ve kanˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ awˬ bon cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ chi awˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi a yiˆ uiˍ jaˇ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi awˬ yanˇ maˇ jiˆ leh haˆ haˆ te tuˬ, Yeˍsuˆ kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, a yiˆ uiˍ jaˇ leh shawˉ pawehˬ te-a, hpaꞈ nyi te-a tehꞈ nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ nyi chi beuꞈ te hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve kanˉ htaꞈ haˆ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, kanˉ chi htaꞈ te gaˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ, haꞈ yuˬ tuˬ, yonˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, teꞈ chehˇ htaˇ ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ maˇ k'oˆ, a hkaw-anˬ cawˬ ve pa taw, maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ haˆ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi le te chehˇ ve, liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, g'a ga caˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi ca chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ baˬ leh awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ maˍ-e tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ liꞈ henˇ yehˬ maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, g'a ga shaˉ ga caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ shiˍ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ hto piˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teˇ co-e ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ hpehꞈ leh, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, a yeˆ uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma le co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma le teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a ve awˬ hk'aw leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chi awˬ, shu awˬ pon ceh awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ pon, teˇ co-e ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te chehˇ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ toˇ peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ kanˉ peꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ maˇ shawˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi a yeˆ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ, miˬguiˬ awˬ yanˇ leh ve leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ tawˇ piˇ leh te tcuh laˇ ve bon kanˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le g'a kaˇ tuˬ te ve kanˉ lehˬ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haw ve chiˆ ve peˬ pa ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, maꞈ hpehꞈ shiˉ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬ hiˆ leh laiˉ ceuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi luˬ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a yiˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ leh k'oˆ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ 5 hkawꞈ ha pa, maˇ heˆ k'o 2010 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te tuˬ yoˬ, pa tuˬ yoˬ, luˬ tuˬ yoˬ, sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ ti chi ti liꞈ bvuhꞈ feu ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui maˍ chehˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ lawn chi na nyi piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ pa yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ tawˇ te leh a yiˇ te tcuh gaˇ ve tawˇ lehˬ, yawˇ hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ le, miˬguiˬ awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ leh tuˬ ve htaꞈ a yiˇ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve kanˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le, chaw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ tuˬ ve htaꞈ a yiˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ leh ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui shiˍ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw k'oˆ ve chi, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˉ htaꞈ nawˬ hui g'a htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh teˇ kaˬ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh haˆ haˆ ca maˍ leh te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ shawˍ nyi tehˆ nyi leh law chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ le le geh k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi haˆ haˆ ca maˍ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le ve shaˉ hkiˉ hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ leh g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ oˇ htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ shawˍ nyi tehˆ nyi leh nawˬ law nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi chi beuꞈ tu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh haˆ haˆ k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn ca hto ca maˍ piˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve shaˉ hkiˉ hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le tu la leh maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ co co taiˍ taiˍ yeˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 44 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve k'o, kawˆ chi ngaˬ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ nyi hk'aˇ suh ve kanˉ htaꞈ baˬ taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le? G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le bon yehˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo teˇ kaˬ le le k'ai leh hpu ca lawˬ leh bon yehˬ te piˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo, bon yehˬ 150 maˬ hk'e miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo te taˉ ve yoˬ. 1999 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ yawˇ hkeh shaˍ a naˬ hpehꞈ leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a shoˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yuˬ k'oꞈ-e g'uˇ suhˍ htaˇ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw taˉ piˇ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo bon yehˬ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te tehꞈ, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ piˇ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tcuh gaˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ aˬ laˬ hk'e 100 pawˆ hk'e yawˇ k'oˆ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ a yeˇ te ve hk'e nawˬ ngaˬ hui a yeˇ te leh shaw taˍ law taˍ tuˬ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ biˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo, daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, co ha awˬ g'aˇ piˇ laˇ, sheh yuˬ laˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ hk'e jaˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ceh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ bon awˬ g'euˆ piˇ laˇ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ bon awˬ chawˇ te laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ htaꞈ hoꞈ behˇ taˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ yeunˇ hkanˍ leh, ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ co co maˇ sheˍ g'a, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ leh hteˇ cawˇ ve caˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Beˬ lawˇ tuˬ biˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ co ha awˬ g'aˇ piˇ laˇ, sheh yuˬ laˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ hk'e jaˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ceh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw maˍ laˇ mehˍ Jawˇmawˇ-oˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ bon awˬ g'euˆ piˇ laˇ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ bon awˬ chawˇ te laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ htaꞈ hoꞈ behˇ taˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ yeunˇ hkanˍ leh, ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ co co maˇ sheˍ g'a, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ leh hteˇ cawˇ ve caˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ mawꞈ k'aw co ha hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ yanˇ le, ngaˬ hui hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a k'oˆ k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ ve nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ pa teˇ yanˇ le chehˇ gaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ yanˇ le, ngaˬ hui hk'oˆ lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a k'oˆ k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ paˇ chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ po ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve,